Sini tipra jak buri rok jodi no oino bosong ni sala bai kaisa khangke sung jol to joli jak layo tipra sa sala rok bojol jak layo buri rok bojol jayo jol jak layo tipra sa sala mali ada buini do fani borok bai kaisa khene Elizabeth kolonyon nai di bom sike bini video hamya ka khaile ka comment hamya re laika buini bosong ni sala bai kaisa go hene hingke sini ha sakani sini ha ni malik bubagran bibi song oino jat bai kaisa bai maka bong no kai tangai comment khaile ya tangai videos na mere layala a Ara ke khomra kere o comment hamya khane rok videos namne rok nam labong na tibo Hello bai song hai no hai norok bai kurung bai manka bai tong bai wan sugun norok jotono kang no tong bai na norok no bai manka na tini ang tamu kok sarang thangoi tong ang o video actually ang nugia ko ang naijagya ko do mia horo ano ani friend khoroksa ani whatsapp horo nung o video nugoi da manka ningang saka nugia ko rohor di ang naikana ang naika Piaba ang nai mani yagola ang mono wansuka je burui bo sawoi tong nai bo u Elizabeth koloi sung je kaijagoi thangmani das bai ba tipra sarok je wanji bai kaijagoi thangmani alka dofa bai kaijagoi thangmani kubangma borok YouTube creator rok tongo YouTuber rok tongo abono tui video sanam nai bo abono khub sajakliya tamoni bagang ke bo bai thangke chajagoi tongkha je tipra sarok wansa bai kaijak phano kuno kokuroi kaijak thung kopalo sujak abon manai hinai so tini ang obono tuing kijak kok sana musung khabono actually nung bai thang wansuk nai mani nini selabo wansa nong nai nung kuno tipra sano karoi alka do phano no hamjagoi tongkhana hewang wansugo Tini nung hai ni bagai no jeti prasarok alka borok bai kaijak hengke nung obono 100% full support khlai nini buto support khlai manisi nge nung bai thang buto alka borok bai no nung hai choli tong na kokoroi nung choli di pia social media of hayoi nini o bakwas kokrok tasa de haisi nung sia ka sia Tripura ni live buma Sini bubagra rokni lai bumano nong kahangga puridi kahanggan matuk di tamo region abo naitung man pore nong kahangga soy manai ang nono tini sana thanglak nong sao je bubagra ni bibi song je hani malik abo alka dofa bai kaijak mani abo khai tamo video sanamya hinoi nong sao nong je question khaimani jagawo a jagawo no bini uttor tongo bora ungka hani Malik, Raja Rani chung ke proja bujidi chung ke proja je kaijak nai bo kaijak je thangmani abo bo royal family no haisi abo bo royal family no angona aing diga su sana thangla nungtamni asuk nini bokhorok sajakaba tam asunin bokhorok duno khaba Bo video sanamani nung sawi daman Tripura wo tabu Tripura saro busu parsano tong sai daman no 31% chikuri kya o 31% hi sai tong mane 31% chikuri kya Tripura saro khaisi tini tam ne bagoi asu chung si o Tripura rajyo ni ke sini ha si bo chung si majority tong mani tab sung se minority ngoi tongkha haisi minority khop jagai tongkha chung hingke tam ne bagai sai jamang khano buini borok phai hapayu sabo wanjui phai hapai mang Tripura wo kuplo mungoi chini borok tabo phai sok pai ka busu percent no ha 90% ni ता पैसा पाएगा बोरो 31% से काली 30% एबा किसा साकाव तंगो गे आबोने बिसिंगो जिनि बोरो वानजि बाय काइजागो थंगा बुसा मानखा के ओ बुसानो नं देबरमा सुइदा मानो नं जदि वानसा बाय काइजाग थंगा के उंगय मानो नुंगबो वानसा बाना हमजागलाय तंखाना हायने बगनो नासु खा साजाका निर बुसानो नं देबरमा सुइदा मानो नं सुइमांगला खाइसे नं ताम सुइनाय
পাল দাস চক্রবর্তী চট্টোপাধ্যায় শিল নো অবশ্যই নাই পাক্কা নো মাহে মা সুইনাই হাইছে ইংকে নিনি ত্রিপ্রাসাদ বাড়ি দা ফাইনা কমি থাঙ্গো তেব কমি দা থাং না বাড়ি ফাইयो নুং সালে আরো নুং ফেমাস উনা বাগৈ যা ফাইगा সাইমালিয়া কারণ রয়্যাল ফ্যামিলি নো টার্গেট খাইকে ইংকে ভিউজ কিসা মানফান মান হে ওয়ান সুকানা নিনি ওয়ান সুমু te je baki rok nini okok no khnawoi baksa omhai khaine ro borong ni bo nung hai no aro live mano nung follow khayawoi nung kok samani hai o je no thik tongo sister nung thik tongo in sanai ro borok bo o live mano follow khayawoi no kok sanai ro no support khaina ro khaise bujika no support khaina ro जों गनो सागला आराम खा गायजक दिनो आसुता किर दि हाइसि बुजिखा वान जुरक जे जरावो बरखा टारगेट बाय सामं तांगो हाइसि टारगेट बाय नं तिप्राजु खरकसा बा बरक जते गायजागै मानखा हिनके बरकनि आसुका फायदा जे दुनियाव ते नायतुगो मानिया हाइसि निनि बुसाजुक बाय ब गायजाक नाय निनि बुसाजुकनि सिमि ब निनि जमिन बा निनि जागा ब दखल खाना चेंगय थानाय हाइसि nini busajuk no nungbai thang jodi wansa ba kaija khai nini buma bufa no nini rubber bagan dong rubber bagan bagya da tong no bagoi ri nai bo nini buma bufa no chadi noi pai thak obo nini busai ni nong nai haisi nini mungoi lun lakh taka nanai business kotor khulung nai samung dang nai tamhoi chini tipra sarok ni kai subida ko bangma tongo haibano chung mania haisi lun chunni borok khai manu borok no khai riu borok kha obail sai manu oban bagan nono nawoi nini thurute bo business kotor khlainai last te okha nono football hage kigri rona haisi omahai borok yang nini songkha bo komi tongkha borok khai chasai tongkha nono kusuboi nono chawoi tiprasar no chawoi tiprasar ni sompoti no chawoi tongle kubangma tongo nung aro sanaka sawe manu je tuan sabai kajak nai buri ba chalange chao kajak khai nu wan sano tobe pheri ang wan sabai kajagoi wan sajuk bai kajagoi an busang bo ang deborma no masuyo haisi ang riang no masayo ang jomatia no masayo ang koloi no masayo kintu tipra jog burui wan sabai kajak thangkai bo te masuya te haise ngini songkha bo komi thango ngachini loss ble ngi tam joliya tongnai ba tam saya tongnai ba nung sawe manu je wanjui ba kaichak nai rong ni SC certificate cancel khaidi borong batil khaina khaidi obo kaisa nung sawe manu haise nung te boroni kok sai tongba kuno live manu follow khayawe aro ang nung bai kuno dusmani koroi nung bang bai kuno dusmani koroi phiaba royal family ni byaparo jodi kok sanani thanga hinke nung royal family ni boroni live mano sakang na haroi nung kok ma sanai haji haino phai kapurung bai kok sakai englak hai nge chung ang hai byakti ang siringe tongmaya haji chini raja abo Sungbin yakung rong bai khulnai haisi 184 jon raja o Tripura wongkha chaidang makhano obono holo khayawe jetende kokta sabai angni ni kono dusmania nungbani dusmania angte asu kok sana uthangya te sanani kok sanai o nai tongnai takukte bukuk chungno sawono nono tamo kok uttorinai nini bago borok tamo reply rinai borok no joto kichu rinai ang kun saglak dai asung no hambai malanai next video